bergen heute die Prunkvillen von Saint-Tropez. À côté de l'école de voile, vous voyez un ponton qui a longtemps servi de décor pour la série TV Sous le soleil. Next to the sailing school, you can see a landing stage which served for a long time as the decor for the TV series Sous le soleil. Neben der Segelschule sehen Sie einen Bootssteg, der ebenfalls lange Zeit als Drehort für die Fernsehserie Saint-Tropez gedient hat. Maintenant, nous sommes au cœur de la baie des Canoupiers. Elle porte ce nom car Canoop vient du mot provençal chanvre. À l'époque, tout autour de cette baie, on cultivait le chanvre, qui servait à tresser les cordages pour la marine et les filets pour les pêcheurs. Now we are at the heart of the Canoupier Bay. The word canoe comes from the Provençal word chanvre, hemp. At that time, all around this bay they cultivated hemp, which was used to plant sailing ropes and fishing nets. Jetzt befinden wir uns im Herzen der Bucht der Canoupiers. Ihr Name stammt von dem provenzalischen Wort Canoop und bedeutet Hanf. Früher wurde hier rund um die Bucht Hanf angebaut. Daraus wurden die Schiffstau und die Fischernetze geflochten. Une maison jaune au volet blanc avec un ponton. Elle appartenait à Herbert von Karajan, le chef de l'orchestre philharmonique de Berlin. A yellow house with white shutters and a landing stage. It used to belong to Herbert von Karajan, the former director of the Berlin Philharmonic Orchestra. Betrachten Sie das gelbe Haus mit weißen Fensterläden und Bootsanlegeplatz. Es gehörte Herbert von Karajan, dem Dirigenten der Berliner Philharmonie. En haut de la colline, un superbe château flanqué de 4 tours d'angle qui est le château de la Messardière. Devenu hôtel de luxe, A superb chateau with 4 towers, one at each corner. The Chateau de la Messardière. It has become a luxury hotel inaugurated in 1990 for the wedding of Johnny Halliday and Adeline. Oben auf dem Hügel sehen Sie ein prächtiges Schloss mit 4 Ecktürmen, genannt Le Château de la Messardière. Es wurde in ein Luxushotel verwandelt und im Jahre 1990 eingeweiht. Damals fand hier die Hochzeit von Johnny Halliday und Adeline statt. Deux cabanons face à face. L'un d'eux appartenait à un marin breton, un célèbre peintre impressionniste, Paul Signac, qui arriva en 1892, rendant le village célèbre par ses peintures de paysages et de couchers de soleil. Two chalets facing each other, one belonging to a Breton sailor, a famous impressionist painter, Paul Signac, who arrived in 1892, making the village famous for paintings of landscapes and sunsets. Betrachten Sie die zwei sich gegenüberliegenden Hütten. Eine davon gehörte einem bretonischen Seemann, die andere dem berühmten impressionistischen Maler Paul Signac. Dank seiner Malerei der hiesigen Landschaften und Sonnenuntergänge gewann das Dorf an Ruhm und Ansehen. Ensuite, la plage des Graniers. Et juste au-dessus, une maison avec un toit à 4 angles. C'est la Une, louée en 1901 par Matisse, ami de Paul Signac. Next, the beach known as La Plage des Graniers, and just above, a house with a square roof called La Une, rented in 1901 by Matisse, friend of Paul Signac. Und nun der Strand der Graniers. Genau darüber können Sie ein Haus mit einem viereckigen Dach erkennen. Es nennt sich La Une und wurde im Jahr 1901 von Matisse gemietet, der mit Paul Signac befreundet war. En contrebas de la citadelle se trouve le cimetière marin, construit à la fin du XVIIIe siècle, qui accueille les marins côté mer et les citadins côté citadelle. Y sont enterrés Blandine Litz, fille du compositeur et épouse de Émile Olivier, Henri Manguin et le général Allard, mais aussi les tombes du chanteur Pierre Bachelet et d'Eddie Barclay. Below the citadel is the maritime graveyard.
dating from the end of the 18th century, where sailors, on the side facing the sea, and city dwellers, on the citadel side, are buried. You can find there the graves of Blondine Lys, the daughter of the composer and wife of Émile Olivier, Henri Mongain, and General Allard, as well as the singer Pierre Bachelet and Eddie Barclay. Unterhalb der Zitadelle befindet sich der Seemannsfriedhof. Er wurde am Ende des 18. Jahrhunderts angelegt. Zum Meer hin befinden sich die Gräber der Seeleute und auf der Seite der Zitadelle die der Städter. Hier liegen Henri Mongain und der General Allard begraben, aber auch Blondine Lys, die Tochter des Komponisten und Ehefrau von Émile Olivier. Hier befinden sich auch die Gräber der Sänger Pierre Bachelet und Eddie Barclay. Cette vigie de pierre, érigée en 1592, a eu une vie très mouvementée. Les attaques subies venaient autant de l'extérieur que de l'intérieur. Sa dominance sur tout le littoral lui a permis de repousser bien des envahisseurs. Elle servit également de prison, de magasin d'armement et de poudrière. This stone lookout post, put up in 1592, has had a very exciting life. The attacks came as much from the land as from the sea. Its dominance over the whole coastline enabled it to counter many invaders. It has also served as a prison, an arsenal, and a powder magazine. Dieser steinerne Wachturm wurde 1592 errichtet und hat viel erlebt. Sowohl Angriffe von außen wie von innen. Sein dominierender Standort hat es ermöglicht, zahlreiche Angreifer an der ganzen Küste zu verjagen. Er hat ebenfalls als Gefängnis, Waffen- und Munitionslager gedient. En provençal, la puncho signifie la pointe. Le pré situé entre la citadelle et la cité s'appelle le pré aux pêcheurs, car c'était le lieu de remaillage des filets de pêche. Roger Vadim y a tourné certaines scènes du film Et Dieu créa la femme, 1956, avec Brigitte Bardot, qui fit scandale à l'époque puisqu'elle déambulait entièrement nue. In Provençal, la Diese kleine Bucht war der beliebte Treffpunkt der Seemannsfrauen, um zu plaudern und dabei ihre Handarbeiten zu verrichten. Das Feld zwischen Zitadelle und Stadt nennt sich Le Pré aux Pêcheurs, das Feld der Fischer, da hier die Netze geflickt wurden. Roger Vadim hat hier 1956 ein paar Szenen mit Brigitte Bardot gedreht. Der Film Et Dieu créa la femme sorgte für Skandal, da Brigitte Bardot hier völlig nackt herumlief. En vieux génois, Gléia, c'est salle d'honneur appelée salle de la Gleille. in Old Genoese Town Hall, which has a ceremonial room called Salle de la Glée. Auf Altgenuesisch bedeutet Gleia Kirche. Diese erste am Meer erbaute Kirche wurde später von unserem Rathaus ersetzt. Der darin befindliche Ehrensaal wurde deshalb Salle de la Glée genannt. Les premiers remparts de notre cité furent dressés entre le 15e et le 16e siècle. Deux tours surveillaient le rivage. La tour du roi, maintenant appelée tour vieille, et la tour... Two towers look out over the coastline. The Tour du Roi, or King's Tower, now called Ayan, Tour guys, Vieille or Old Tower, pabalik na kami and sa the Tour du Portelet. aming pinanggalingan. Die Türme der Stadtmauer. Umikot lang siya. Die ersten Mula ron Stadtmauern sa wurden dulo im doon sa 15. kaliwa. und 16. Jahrhundert errichtet. Dito, nag-explain Zwei yung Türme überwachten das Ufer. driver or Der Tour du kapitan. Roi, der heute Tour Vieille, alter Turm genannt Sino-sino wird, may-ari. und der Tour du At Portelet. sino-sino yung at gaano kalaki at gaano Pendant la kamahal Deuxième Guerre mondiale, yung bonne partie du property. port fut bombardée, dont cette Okay île guys, qui a été reconstruite sana à nasiyang l'identique kayo de celui sa qui amin existait en sa ating 1869. pamasyal. L'actuel phare a été remis At en fonction lors next de sa time salle ulit. de mise. During the Second World War, Sa ating pamasyal. the port was Sana magustuhan nyo bombarded, guys. including this building, which was subsequently rebuilt exactly as it was in 1869. The present lighthouse started up in 2001 for the new millennium. Dies als ihren Wohnsitz. Kaya na guys, papasok na kami sa lighthouse. Malapit na sa may Bukana. Und sie sorgt dafür, dass das Dorf unter Denkmalschutz gestellt wird.
Somit werden zahlreiche, während des Krieges zerstörte Häuser am alten Hafen originalgetreu Yan wieder yung aufgebaut, pinaka-lighthouse niya. entsprechend der herrlichen Fassaden des 15. Jahrhunderts. Des voiliers les plus traditionnels aux yachts les plus luxueux, des vélos aux Ferrari, cet heureux mélange des genres et l'originalité This is what makes the absolute originality of Saint-Tropez. We hope you've enjoyed this tour. The crew of Bateau Vert would like to wish you a happy landing. Ob traditionelle Segelschiffe oder moderne Luxusjachten, Fahrräder oder rasante Ferraris. Diese bunte Mischung ist es, die unserer Stadt ihren besonderen Charakter verleiht. Wir hoffen, dass Ihnen... Yan guys, papasok na kami. Yan ang pinakaloob niya. Yan ang pinaka-breakwater. Yan. Ito yung lighthouse. Para sa gabi yan, nag-iilaw, may ilaw yan para makita kung saan yung pinaka-bukana. Saan yung pasukan. Yan. Papasok siya guys sa dyan, doon sa lugar na yon. Magmamaniobra yung yung kapitan.
papasok na siya. Yan. Okay guys, andito na kami. Maraming salamat sa inyong pagsama dito sa aming pamamasyal. At sana nasiyahan kayo sa inyong napanood. Maraming salamat sa inyong pagsama guys. At comment lang kayo kung anong gusto nyo pang pasyalan dito sa San Tropez. Yan. Dito na kami, pabalik na. Okay guys. Hanggang sa muli. Ano kami? Ah ben oui. Hein. Merci beaucoup monsieur. Au revoir monsieur. Bonne journée. Okay. Guys, tingnan nyo guys ang motor na to. Ano ba to? Assemble lang o ginawa lang nila? Ano kayang makina niyan? Tingnan nyo guys. Yan. Yan guys ha, iniikot ko na yan, pinakita ko lang sa inyo, natuwa lang ako. Galing ha, galing na. Sigurado yan, assemble lang yan. Nilagyan nila ng makina ng ano, hindi ko lang alam kung anong makina nilagay nila dyan. Yan guys, may papakita pa ako sa inyo. Nakakatuwa lang eh. Yan.